Te dwie literki, które tu widzicie, o tu, to jest nazwa miasta Lanchao, do którego ruszamy. Ruszamy z Urumqi, z miasta, stolicy prowincji Xinjiang, w której teraz jesteśmy. Jest to największa prowincja w Chinach, 1 600 000 km², prawie 20 milionów mieszkańców. 90% tej prowincji to, jak to się ładnie mówi? Ujgurzy, którzy są muzułmanami. Są podobni do Kazachów, to tak naprawdę wszystkie te plemiona tutaj, od Uzbeków, Kazachów, powstały w XIX-XX wieku. To jest porządek, to była jedna wielka całość. My jesteśmy na dworcu autobusowym, który jest dość spory. Stąd pojedziemy autobusem sypialnym. Dla tych, którzy nie widzieli, takich autobusów w Polsce nie ma. Daga wam pokaże, jak wygląda w środku. Zajrzyjcie. Tak będziemy spali. Ja po dobroci uzyskałem miejsce koło kierowców, gdzie będę mógł wyciągnąć swoje nogi, a Dagmara wchodzi do środka, żeby wam pokazać autobus.